Bu, mau beli boleh? Boleh beli. Beli ini boleh. Ences. Batuk. Batuk ibunya. Karena mau pergi jadi mencari. Adek Asura lagi menjual-jualan nih guys sama Papata, tiba-tiba batuk. Papata langsung panik nih guys karena Adek Asura lagi sakit. Aku mau rasa vanilla aja. Capur. Iya. Berapaan? Berapaan? Bayarnya berapa? 10.000. Oke, terima kasih. Sama-sama. Kakak Amina lagi mau buatin es krim buat Cipung dan Rafathar nih guys. Di sini lagi acara birthday-nya Kakak Amina nih. Ada mau? Nanti giginya copot. Nanti giginya copot. Yuk, apa semua tahu? Nanti giginya copot. Ini lebaran balik tak? Aku pesen apa nih? Di Wora. Enak kamu sih tuh yang beli balik kampung 5 bulan bolak balik bos. Apa lebaran apa? Tapi akhir April aku balik. Ada acara apa? Mau beli apa? Boleh. Hah? Ambil apa? Di acara birthday Kakak Amina lagi banyak banget permainan nih guys. Di sini Kakak Amina nyobain semua. Tasya. Siapa namanya? Tasya. Kudanya namanya Tasya. Hiha. Ini semua plan. Zumuflen. Iya bisa. Oke, pelan-pelan ya. Dipakai ya. Nggak mau, nggak muat ya. Oh baby. Enggak lah. Ayo. Adek Asura lagi jualan nih guys, jualan mainan. Yang beli Papata nih. Di sini Adek Asura lagi sakit ya guys, lagi batuk. Bu, mau beli boleh? Boleh beli. Beli ini boleh. Ences. Batuk. Batuk ibunya.